voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Lalngengpuii Tochhawng in a sakhming pawh ka hriat lo kha ti hla sakha guitar Perhdan kan zir hawang o he hla hi standard ta chuan A finala sanga B flat aniama C minor G minor A minor khang kia kan mangang o chuan ke pawh hi fifth fret an karon vo dona chuan C in kan la chianga aniama G sanga F minor A minor D minor khang kia kan mangang o chuan ti hian kan strum ang o down down up down up down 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 up khami le down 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 up kha kan mang tel zeu bokang o down down up down up down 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 up ti le down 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 up kan man pol don ni chuma sakhming pawh ka hriat lo kha na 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 hey mo ching ko na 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 kan kami strumming pattern kan mang thei o dule kha chu strumming pattern pahnia khan kan du dan ang kami pahni kha kan man pol thei dina ni chu o chuan a hla hi a hla miling karam play lenga uluk do wini lo ngai thlale don nia